Hausi baru iba pau. Helicopter service ki damak civil aviation na lupa crore kunmanga kaithokle athuba matamda Manipur da flying doctor leiragani haina Governor Dr. Nazma Heptullah na phongdokre. Amade IMC ki gari auction tawda aranma tawi haiba wafam thigalagani maralai ba yarum labadi chap chab action logani haina Mahut Minister T. Shyam Kumar na phongdokre. Kurumjare. ISTV pau miyeng tabir basing mutaram nokjare. Hauzima pungi pau. Helicopter service ki damak Ministry of Civil Aviation na lupa crore kunmanga kaithokle. Athuba matamda Manipur da flying doctor leiragani haina Governor Dr. Nazma Heptullah na phongdokre. Ngasi Japanese Hospital Manipur na sinduna Jennings ki conference hall da pangthokpa hospital asigi staff singda manamatum pibagi thoromda Governor na wafamasi phongdokhibani. Ngasi ki thoramadu da Jennings ki director Dr. T.S. Bhimo, Jennings ki superintendent Ais Ranbir, Japanese Hospital Manipur ki president T.M. Rajan Ayangba, All India Dalit Deaf Association ki national secretary Yumnam Mahendra Kumar Susarukya ke. Governor Nazma Heptullah na singi manung hanjin ba mafam singi ana layeng ki phibam phagatna na ba government na akan mathabak lokhatle maru oina lambi thong amadi ana layeng ki khudong sa da ba mafam singi damal doctor amadi khuchuklai sing yauraba helicopter service asi phagan gadabani khudong sa ba si phagana ba ki damak mahakna Manipur ki governor hek oibaga prime minister amasung union civil aviation ministry da takshin duna lakhibani haike. And I'm very happy to announce that when I discussed this matter at the Northeastern Council, I mentioned and emphasized on this issue. And yesterday, I was talking to the Minister of Civil Aviation, and he told me they have allocated 25 crores to get the helicopter service. And very soon, we will be having a flying doctor with the necessary equipment to go from district to district, from village to village in the hill area to take care of the health of the people. IMC ki gari auction tawda aranba tawi haiba wafam thigalagani masida marale ba yarum labadi chap chab action logani haina Mahut Minister T. Shyam Kumar na phongdokre. Ngasi quarter da pangthokpa pau gi mifam amada makatana issue asi handak sathakiba house da su pukhalaktuna khanakhrabani maduda official singna pirakpa report ki matungina paukhum pikre maduda aranba yarum labadi action logani haiba wafam su house da thamkhrabani. Investigation asi chayolamagi manungda loshinduna aranba tawram labadi chap chaba thabak lokhatkani amaromda thangban kendragi ward ani yauna IMC ward number kuntaret ki manungda sel lana sisinakre haiba wafam asisu yangsnana ba Mahut ki special secretary na luchingba kangbu ama semduna thigalagani masidasu aran ahu yarum labadi chap chaba thabak lokhatkani government asina senja thumja leitaba manung mapan phauna uba lengak ama leigani haibadu ngakna chatpaga loinana aranba tawbasing kangkhatpagi wafam leiroi haike. IMC ki condemn vehicle si auction to bakanda koi lana to men haiba nan agas house so e madu clear to re any is the engon the piraiba answer sing marak da madu piraiba responsibility koi officer sing do madu aran ba yor magadi ai madu lele ma thare ai ngi thong da madu ai sa logan that also will takes about 1 week ngarang do ngarang thang so re ngasi no mai sing we re I have to start to investigate all that things. I thigalan ba hawra ne mamang da koi watho we hariba koi ki keno ki do thami ba wan ba chi gi zo pesa sing do 12 13 14 15 16 ki koi ki mamang gi lerem ba ba mengi matam ne tuna yam asang matam mama sahi do koi ki asang matam mo bena madu khudak te kun tra chai ta lo bi ate dokta koi chala ki bi ate madu kitang matam kitang sang ye do madu mai sun me dram ki Manipur tungan ba print media ki through the Manipur Pazamiam da especially Imphal Municipal Council ki kon ba jaga sing lai Pazamiam da na appeal taw yedi aramat taw khudi makta anabu government na ai sari site ki khakang khaloi Handak gari da angang singda pizanaba bal bokta karambi yarum bagi wafam social welfare department at tigat pahukre
Director Jacinta Lazarusna official single loinana sport inquiry tokre. Tizin baduda official singna sanana ba polam singi packet sing sek toke. Beneficiary singna hongdorakpadadi makoida asigumba tin kang yawi haibagi complaint laiti hari. Director Jacinta Lazarusna issue wasiga mari lainana chingnaba khudingmak kokhanabagi damak sananaba packaging Imphal West Food Safety Department ta chaying tongnanaba thakre report asi laktiba phawba area asida chinjak sing makhatana yenthokpa lepkhigani department na chinjak sing asi yenthoktringai sample sing sek tongnanaba Kolkata da thai masida podyan tongnanaba wafam laite issue asida minister na su lumna lobaga loinana potchai yenthoktringai da minister masana su yengsile Karambi Yaurami Haiduna Wakala Kibinupi Aduna, Mahakisana Naba Packet Adu, Mamangda, Hana, Sizinaruraba Matung, Anirak Suboina, Hanguk Rubada, Karambi Adu, Tena Kibani, Posak Adu, Hanguk Rubaba Matung, Datang Kibra, Haibadu, Tangdang Bama, Kangre Funduke. Ngarang Numidang Pungnipalom Taba, Duaida, Lorembam Gram Panchayat Ki Pradhan, Yambim Shamogi, Lorembam Melekai, the Leveyumda, Bom Pokai Kre, Taudo Aduda, Sopandia Hodre, Adumapu, Kar Amaga, Director Amaga, Akai Atoi Kreditoke. Bom pokai ki baduda gari thamphanggi yumthak ki saruk singsu phakai ki imung manungdagi phangba pawda kanagumbagi sel gi dimana chingba torakpa aki khang pirakpagi thodok amata lekte lakadariba panchayat mikhala sigi yenglaga atoppa mirep oigadoriba singna torakpa mali hari thodok thokpamda SDPO Yaripok Amarjit Nongpok Sekmai Police Station gi OC laktuna yengsinbaga loinana case ama lokatuna thijinba hokre Amaramda Pradhan Shamogi Yumaya Bom Pokai Halamba Todok Yaning the Bafungdok to Nangasi, Lekai Miamna, Arong Ningto Sanglen, Lampakta, Miamna Wakan from Chatakre, Kanana Karimarangi Damag Bom Adu Pokai Halam Libano, Haibadu, Nuit Mangani Gimanunda Sengdoka Dabani, Amaramda, Bom Pokai from Adudak Nasi Ayuk, Manipur Police Bomb experts in Laktuna, Tizin Cray. Mina Tokuyaba, Amadi Aki Tuzunglaba, Adum Lava, Todokaya, Masi Yumlakta. Bom langsen biba nongmai kapsan biba amadi phataba sigumba hingsagi thaudo wathok punamakse amuana thoan bidaba sigumba thaudo kaya kaya si tholakpa matamda praja ekhoi se karam kamai tawduna khoi panma ngamgadori bano maram maduna thoiba thaudo se kari matangdagi kari maramgi thoiba thaudo no haibado ngasi mari mangani sigi manungda athuba matamda media gi thongda singdokpiro amadi Indo-Japan Friendship Association Manipur na Sinduna Humudrani to Suba Hiroshima Numid Manipur Press Club to Pangtokre. Thoramadu IMC gi Mayor L. Lokeshor, Manipur University gi Vice Chancellor Oramba Professor Hizam Tombe, Association gi President PS Nandakumar Sharma, Life Member Manau Gisu Sarugyake. Hiroshima da atom bomb thadaduna miyoy kaya sen kiba kaya ama soina han kiba thodok adubu ningsingduna minute ani tumina leptuna awawa fungdoke. Tharonga mari lainana peace and development ta yumpham oiduna pangthokiba layek pasangdam nabada makok mathang taraba singda manamatum yenthoke association gi president PS Nandakumar Sharma Imphal city bu Hiroshima city gi sister ama oina lobagi lambida Manipur gi mahiroi singda Hiroshima gi mahiroi singa youth exchange samadi peace education da trading program kaya packet pagi ayaba leiri haike ani suba namjau da makoi na Manipur gi khomam khaya da moi lakho matam da moi chaningai thanaya leitaba lambi thong phataba na supply ka kiwa matam da Manipur gi praja sing na moi gi maya da saga do maya do Japan gi lami sing da pija da kan gi ma adu kom Manipur gi han gi ma lami sing amadi makoi gi mu manung na ngasi pa da Manipur da kari ma lamma namtam sing na badi ha gi wakanda moi gi wakanai Hiroshima ha gi wa sohora sina Manipur bu Imphal city bu makoi sister city emoina lokot na bagi lamida Hojik Manipur gi naron singa adu belo simadi hero samagi naron singa academic exchange tauba adu ga faida makan ni program paket padi aya subire hai ba si leba ani gi marwena Manipur praja sing amadi Japan gi praja sing ani sigi ormo pa mo gi lamida hena sokar pa amadi pating pa na adu gi lamida sanjak na lamida ta ayo to so Leibaga Sigi Sinmi Singi Pangpam Tokpa Hak Sing Panganaba Sigi Nipanda New Delhi da Pangtokadaba Central Trade Union Gi National Convention da Coordination of Trade Union Manipur Gi Chairman L. Sotin Kumar na Luchingbat Mihut Kangbu Punna Saruk Yagadore Irawat Baban da Pangtokpa Pau Gi Mipam Amada Union Sigi Chairman Sotin Kumar na Manipur gi Sinmi Singi Tanduna Laklaba Tha Amada Kushuman Lising Taranipal Phanganba Job Card Piper Sinda Nimit Chamani gi Thabak Piba Senzat Phumza Thingba Lever Lo Yauna Davi Kaya Convention Asida Pukutkani Convention Asina Lawrakpa Warep Singh State Asida Su Thabak Oina Pangthok Nanaba Takshin Gani Haike
मरुवेना कोई करप्शन की मायोक्ता पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम मोंगा कोनबा कोई लेबर दो यानी थिने चना नबगी अदुगा कोई सिमिसिंगा कोई सोशल सिक्योरिटी ना यानी थिने कोनचना बगा कुंपे हमा अदुगा फाइली मरु डिमांड सिंग मरक्ता कोई फाइली पिकबा थाई कुसुमन से मिनिमम वेज से पॉलिसी तारागा निपान वहेनबगी सुमया मरु कोई डिमांड सिंग अदुगा सिमी पुनमना हलो मतम पॉलिसी अहुमदगी तादना कोई पेंसिल पीनबगी प्राबीन से मुख्य शिक्षियों अदुगा इरोइना सुंबा नेशनल कन्वेंशन अदो मधुन तारपा डिमांड सिंग मधु यानी किना कलगा कोना सातोवी मधुदी हंदकी नेशनल कन्वेंशन सिगी मतुम तारपदा भारत सिमथुना अचोब जनरल स्ट्राइक कुंबा अमगी वारे तौर पर राइबगी अदुगा वकल थमी ओइनाम सोमबुंगदा पोजान यावबा यु थलुबदगी मियोय मंगा लेखिदबा मियोय किया लाइकनरिबा थौदोक कमरी लेनना सेमकिबा जे सिगा चीफ मिनिस्टर गा ngarang unaduna wari sanakre local MLA oinam lukhoina luchingduna wari sanakiba aduda ingchol singama chamapal marfudra mathwegi prohibition act mapung phana chana hanba amadi semdok semjin tawba thaudo asida chenaba sing athuba matamda putoktuna cherak piba lekidraba singi imung manung amadi awa ana taraba singda government ke maike dagi kari mateng pangba yabage haibadu khanake Chief Minister na issue asiga mari lenana matik saba thabak pakat pagal loinana awaba taraba imung singda piba yaba mateng pigani haibagi thajaba thamlakhe hauzi aten brand talojre Jerome Hotel, Palace Resort, first Manipur 3-star hotel in Guwahati. Rooms with free Wi-Fi, breakfast with tea, coffee, Manipuri lunch, dinner, high-tech conference room facility. Jerome Hotel, the brand of Manipur, has a new hotel at Guwahati with Jerome Palace, address Paltan Bazaar, next to Bazaar, India, near Nepali Mandir. Ladies Fitness World, Keshampat Junction, Tidim Main Road. Ihan hanbo oina hangdokjaba nupi khaktagi oiba fitness center ni. Fitness center asida aerobics, zumba amasung makhal khudingi bodybuilding equipment su thamjari. Adomna adomgi convenient oiba khudong jaba matam ama yenglaga sanaba lakpiyu. Helping Hand Finance Service Pauna Bazaar amasung branching da apikpa sendoida group loan pizari lobiyu. Loinana hausare tha amada anirak oiba lottery cum tender stop payment savings scheme lottery phawbada lakh mari ahangba share khara leiri yaubiho. Phone number 0385205178 or 8974877505. City swara hajinge. मुझे कर लिया उसे सीधे योशी नहीं है मस्सी योशी तता तिस्कोनी ने दुदी सनागी बहुत यंगन सिंबे अंदर ब्रेक मतुंग में मुतराम नोकचरे स्वास्थ्य भारत मिशन की मखादा डिस्ट्रिक्ट वाटर एंड सैनिटेशन कमिटी चुराचानपुर न सिंधुना चुराचानपुर टाउन की मफम सिंगदा लो नाना लेनबगी ड्राइव चतखरे DC, SP, CEO amasung DFO na luchingduna mafam marida village authority singa kusamnaduna lamtu sengke DC Shamlan Punyana local liba khongthang ase miyamda akoi bagi mafam sing lu nana lehan ba haibase apun bagi daita ni haibadu khanganna ba pangthokpani haike Health Director gi miyeng makhada CMO Bisnupur amadi Community Health Center Nambolna Development and Protection United Voluntary Organization amasung Educational and Development Club Nambol Makha Lekai ga kusamnaduna ising isauna awaba nanglaba kongkham awang lekai Nambol awang lekai amadi Makha Lekai gi oiba lemna layeng bagi kem ama pangthokre Poising Singning Juvenile Club ki sanglen dasu lem layeng bagi kem pangthokhe Kuki Film Development Corporation na henglep ki awana taraba singda cheng amasung alu mateng pikre District Headquarter dagi Subdivision ase yobagi lambi phatriba ase athuba matamda sembinaba Corporation asegi Secretary Paulen Komna appeal tawre Thadau Students Association General Headquarter amasung Manipur University Travel Students Union na puna sinduna Manipur University da reservation ki matangda workshop ama Hotel Nirmala da pangthokre workshop adu da tongan ba travel mahiroi body sing amadi College Student Union gi mihu sing na saruk gyake Dr. Thatang Waifai, Dr. Matthew Kamai amasung Advocate Ravi Sarmana panelist oike. KSA Imphal College Unit ki naungna thopuna ba mi kuntrama toi khankre Moirang Them Mangan Sanabu President Malengan ba Pukram Bambu Unit asigi General Secretary oina khankre.
Young Voluntary Organization Wangkhaina Maipakpi Maternity and Child Hospital ga kusamnaduna lemna layang bagi kem ama Wangkhai Puja Lampak ta pangthokre handaki ising sawna maram oiraga ana ayek thogalakpa yaba maru oina angang singi section thorang lokatpa oina kem asi pangthokhibani atai bafam singdasu hospital asina lamjingduna pangthokani haike maru oina khoi ki lam da khoi ki checkup sa pangam da ba khoi ising saw sing ki mari lenana or ki mayam ki mateng pangbang ngam na wi tamakta matam kui na experience le pu mayam du huji mafam khudi makta lam mafam khudi makta khoi ki magi service magi kano chi gaini dental and child ahum ji hapchal laga mayam ki service pin na wi tamakta chumai pakha charapa khongpham District Health Society Thawal amadi Public Health Center Nongpok Sekmaina Sinduna Hizam Khunok dat lemna layang bagi kem am pangthokre kem adu da mioi chanirom layang duna hidak laktak sing sulem na piki National Health Mission Thawal gi District Program Manager CS Basantana sahi asi goina August thadagi ngasi fawada health camp yangkhani thoi pangthoktuna mioi lising tararom lemna layang bagi khudong saba phangan khre makata na miyam ga khusamna duna pangthokna na ba honari haike Cyclone Morai Nong Yum Masigi Nong Kan Henachu Matung Sida Quina Hoki July Tang Wan Dagina Pawu Tangasi Pawu Dagina Tuan Ba something that health camp Yakagum do Sinjakre Masung Hariba Camp Singasidagi Yam New Sing Tararum da Equina Masigi Mating Pangjakre Masung Lakadriban missing to Equina Sing Chaunos Hon from something that Makatana Laying Chatajagani Trained Nurses Association of India Manipur Branch amadi Voluntary Organization of Women Manipurna Indira Memorial Club amasung Lesang Them Young Sporting Club Association ga kusamnaduna lemna layang bagi kem ama Thawal District ki Lesang Them da leiba DMK English School da pangthokre kem adu da mi chohum lom layang bagal loinana hidak laktak singsu fangan ke ising na pokhan bayaba leina singdagi ngathokna na ba awareness thoram amasu pangthoke Trained Nurses Association of India Manipur Branch ki President TS Nandarani na Handak ising isaw na awa batan krabat miyang gidamak yang laga kaya masi pangtukpani haike. Masidayta adi nupa sing nupi sing ahal loiraba sing niron bi mama sing loina na angang sing akoina tongan ba office block marida adi akoina health checkup se hawi adudayta adi akoina doctor sina irakpa hidang langthak adi for example loina analgesic adagi antibiotics den akoi isa khauna ba khotpa mayam sigi so akoina hidang langthak uzaraga akoina angamba saita adi lafi Royal Voluntary Services Wangbal na District Hospital Thawal ga khusam naduna iramdam sanglel ningol amadi Wangbal gi akoy bada leiba home gi angang singi lemna layang bagi kem ama Royal Voluntary Services Wangbal gi complex ta pangthokre Royal Voluntary Services ki babita sapamna kana lejendraba miyang gi damak ahenba miyeng changbi bagi damak District Hospital Thawal gi staff amadi Dr. Singbu thagat pa phungdokhe Friendship and Development Organization na Jenims Blood Bank ka khusam naduna Taramarirak Suba Blood Donation Camp ama Jenims Blood Bank ta pangthokre Organization ki General Secretary Y Gozendrana Organization asigi maru oiba pandam de aikoi masel amana amagi angamba mateng pangnaduna punna thabak tongminabani ngasi piriba iesina kanagumba mi amagi punsida mateng oinanabagi camp asi pangthokpani haike Society ki orphan home da kya donate toba lai u char thaba wild environment da saruk yaba kya toba dagi hentoktuna sei khuding da khoi maru oina sungsoi soi na tawda da thokdo ma har gadi karma ma har gadi khoi na sigi jenupsan da pijari bi esini maram de khoi na science na sakolak puda heart transplant toba yare kidney change toba yare ngak pokta amada hapchan biar matam sida e habcd Quite maru ba miyo da chang da ba tangai phadru e science nga sibuk sawa ngam dri mar maduna akoi isha da ujari ba e khra sina piraga kana gum miyo emna koi ije lokshan bir matungda magi pusi kan badana tana akoi na ngasi samasa santong nge ba tinabagi friendship ki ba wakholon do peace and harmony do akoi isen mona sangra kana ma so koi na hingna matam da akoi imanam ne na lokjabi pandam da friendship and development ngasi jenem stand e senjabani ngasi senjari bi e su hantaka thara koi turmeric sub association asigi ini National Food Security Act ki makhada wangoi kendra gi manung chanba samuro naurem chapro gi area da seng phangdri haina PDS committee wangoi esina phongdokle committee asigi mihut and vidyarani na pawmi singda mari laina ba authority da hiramasi gi matang da wakalaba su tabidre lairaba miyam gi sakthung athuba matam da phangan binaba government ki pungning singshile Aku ki sakthung pibiu haina local MLA da sa luba matam da local MLA masamang na hairi aku ki sakthung di
Naharona Lokre, Nogi Sakundi Naharona Lokravani and Nahare, Akoigi Sakunji, Lamdamasigi, Imaleva Cheba, Tawiri is in Auction, Akoi Sakunji, Lawina, Tagalogdi, Havaji, Mihuni, Pawagi Matunda, Akoi Wangoi Praza, PDS Committee, Atuba Matam, the Kangan below. Aduga Luina, Amaromda. Kabada TV da akogi sing phangde sing PBU haina itatana high level wafam asida wala akogi wangoi kendra gi MLA na akogi sang sing phangju phangdab da phangi sing magi kendra de sing P double IT loina P na hari wafam je atai praja atai kendra mayang gi mamang da ne akoi wangoi kendra gi oina di yam ikai ngai gi wafam ni Manipur Creative School Dulalena Health Services ki makada Noor Hospital and Research Institute amasung All Manipur Muslim Doctors and Medical Students Association ka khusam naduna school asigi mairoi singi oiba chahi gi medical checkup ama school asida pangthokre school asigi academic ki oiba thabak thorom khaktanatana mairoi singi hakshel gi maramda su pungning sangduna hena phaba mairoi puthokna ba laukaliba khongthang asibu mairoi singi mama mapa singna apenba phungdokle ki matamda laik lai su phabada natana Hakchang phaba haibisu aduki matik darkar oi adu makoina angang sing asigi health concern oiba maroina angang sing asigi major organ sing amsung general medical background da kari leibage haibase masi ana laing bagi thoroma ma pangthok piribase hainingai leitana guardian amoina yamna thagatche Bharatiya Janata Yuva Morcha Manipur Pradesh na sinduna mai paglaba entrepreneur sing unabagi thorum ama hotel grande da pangthokre Tharamatuda Works Minister T.S. Bishwajit, Manipur Handloom and Handicraft Development Corporation ki Chairman S. Rajan, BJP Manipur Pradesh ki Vice President S. Premananda, Yuva Morcha ki State President P. Somor Jisu Sarugya ki. Mai Paglaba Entrepreneur Singna Karamna Mai Pal Kibagi Haibadu, Atai Haurukliba Entrepreneur Singda Wari Watai, Sanana Bathoromasi Pangtu Kibani, Banker, Entrepreneur Amadi, Policy, Semriba Singa Punna, Sanminaba, Tarabadi, State Assis, Sakut Makaida, Mangzil Tabangam Gani Haina, Piece of Morjet na Funduke. Tuningba, Sumba ki Kudong Sabam Lagom Tamsidati, Ecoya entrepreneurs in now. Karum Tabak, Ecoya Charaba, Ecoya Lebax, the Soilskis Sanaba, Adigi Harmai, Pagla entrepreneurs in the Mu, Ecoya Manipuda Katun the bomb to Orgakusi later. Atopa Koyi regional areas in the national level, South Asia, even international area, the Kotamantona. Chat Payagade, Kakapia, the Big Happy Water Sindo, Puisiata, one of them with Gapama. Adubi Tanzat, Lumina Siatan, I have a Germany. Headquarter IGAL South Kimiang Makada Punipan Suba Sector Gi Kuntramapan Suba Sam Rifles na Sinduna. Kaksing Amasung Sakpi Karong Subdivision Gi Makada Laiba Sam Rifles, ex-serviceman Amasung Mapuro Balek Dribasingi Pension Adalat Pangtokre. Makoina Tengnariba Kudong Sadaba Kayagi Wafam Tabaga Luinana, Madu Sumtokna Basu Honaki, Toramadu da Battalion Asigi CO AN Mukapadai Amade Ate officers in Susarukyake. Infalis Commando na drug yon Bami Ani Kongo Bazadagi Fari Hadi, Police Department ki PRO Gicherol Amana, Pagalabasing Adudi MD Liakat Ali Say Kuntra, Yaripok Tulihal Awang Lekai Amade MD Aman Say Kuntra Manga, Hatadagini. How's the Amukana Ten Brent Luxury? Upon a fitness center na Sinjaba Manipuri prize quite a job competition 7 state level transformation challenge 2017 Pangthok Charagan competition na si tao hum gi manungda arumba yamna henba amadi yamna wat pa miyo singna masagi normal weight thamduna chungfiral jab henba changdam naban tao hum gi manungda hakchang su bhawba aduga 1 lakh prize su phanghawa upon a fitness center for better health society Sky Hospital के Chief Cardiologist Dr. L. Syam Kishore की लुसिंग मखादा Heart Operation लिसिंग तला मंगा की मतलब तपंग खोक्रबा World Class Heart Transplant Surgeon Dr. Ajoy Cole Sky Hospital दा Open Heart Surgery Bypass Surgery मसूंग मखल मखा की Heart Operation पाक्तोक चरगनी आगांग गिदी OTM सूंग Hospital Charge Free ओइगनी लोनेना Dr. Ajoy Cole के Heart Surgical OPD की कुदोंग चावल लेजगनी अकुप मरुल की दिमाग Reception गत्ता नबी Beneath 100 meters from the Earth's surface, naturally filtered through saline stones, pure, clean and healthy water. New Light Public School, Kanchipur, Old Palace Road, a co-educational institution under COSEB. Admission is going on for Class 11 Science for compartmental exam pass students. Special classes to be arranged, hostel accommodation inside school campus.
best cake and confectionaries in your city. Taste and feels heavenly. Likla Bakery, now open at Moirangkong. Break matung da mayam amkan taram nokchare. None district ki tupul da Japanese encephalitis positive oiba mi ama laikanari ba si yenglaga kang na sandokpa leina asi makata na sandoraktana ba district asikim from singda akan ba section thorang lokhate. Marfutaruk Suba Battalion CRPF ki GM asung C company ki personnel singna post commander Manish Kumar gi miyeng makada None Bazar None part 3 amasung 4 gi from singda pak sanna fogging tokre. August 13 Kerala da pangthokadoriba Nifutare Suba Senior National Powerlifting Championship ta saruk yagadaba Manipur ki sanaroi amadi official singda track suit yentokre. Kesamthong elangum laikai community hall da pangthokiba thoram aduda panganba bodybuilding training center ge chief coach e inauna powerlifting masana se lagliba Olympic Games ta soidana yauragadaba masana amani adubu Manipur da di masana asi government na khangbidabagum tawre. Atopa state singda di company singna sponsor tawraga akanba training chathaba hokre ngasi sanaroi singda piriba se center na araiba khainaraga pibani government na Olympic Games ta Manipur dagi su medal loba ngamna na ba miyeng changaningi haike powerlifting ke same stadium da tawune na tawuse uji India gi oina maroina atopa country gi na ta India gi oina Coal India Railway Sports Control Board Post Office si mayam sina uji kamai tawge Tata Steel player mayam sengkotna uji Olympic da kamai yaun gade honari Manipur uji buda mami imta ta de sarkari ma kade gi kamai na uji ta sarkari ma kade khoi rajani gi Olympic yaur game am sida kamai na player si powerlifting hai ba game sida kamai na Olympic yaun gade gi na chen ba ya ba gi adi thijen ba ya ba oi sida uji buda karim ta sarkari gi ta da budong ne sports mantri ro sport director ro sports officer ro karim department nam ta powerlifting game se uji Olympic yaur bu ta da bale Mahila Patanjali Yoga Samiti Manipurna Sinduna Certificate Yentokpa Amadi Samiti gi apunba mifam ama Narimthong da leiba Keso Singh Memorial Community Hall da pangthokre Thoramadu da Patanjali Yoga Samiti gi State Pravari N Nilima Bharat Swabiman Trust Manipur gi Chief Patron Basudev Manipur Medical Council gi Chairman Professor Dr. Shinam Rajendra Susarukya ke Indira Gandhi National Tribal University Regional Campus Manipur gi isu asigi matangda Manipur gi governor na khut thingzin binaba atsuma masung university asigi students union na takshin kre student body ani asina governor Nazma Hetula da pisin khiba memorandum amana matam sangna tanduna laklaba mahiroi singi dimana se university gi authority maru oina vice chancellor na loshinana ba khona dabadagi July 10 dagi mahiroi singna khongjang sangslakle Vice Chancellor na University campus da laktuna isu asi loshinana ba hona bagi thajaba pidrabadi makha sathagani Vice Chancellor da hiramasiga mari lainana lakpina basu haijakre adubu lakning bagi phibam leitre masida governor na yengsin biduna isu asi athuba matamda loshin binaba hona biu hari Hauzik maroi ba pamu Helicopter service ki damak civil aviation na lupa crore kun manga kai chokle athuba matamda Manipur da flying doctor leiragani haina governor Dr. Nazma Hetula na phongdukre amade IMC ki gari auction tawada aran ba tawi haiba wafam thigalagani marale ba yawm labadi sabsaba action logani haina Mouth Minister Che Shyam Kumar na phongdukre ISTV pawming tabir ba singba muka hanna khurumjare